Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kita semua buat mahasiswa Universitas Terbuka yang saya banggakan. Selamat datang pada Tuton Season 2, tutorial online mata kuliah Ekonomi Manajerial Kode EKMA 4312 kelas 30. Dalam sesi 2 kali ini, nanti kita akan belajar mengenai analisis permintaan, yang mana materi pembelajarannya mahasiswa diharapkan dapat menjelaskan mengenai bagaimana seorang konsumen mengoptimalkan kepuasannya, pembentukan kurva permintaan pasar, sensitivitas harga produk terhadap permintaan produk, sensitivitas harga produk lain terhadap permintaan produk, sensitivitas pendapatan terhadap permintaan produk, sensitivitas faktor lain terhadap permintaan produk, dan faktor-faktor yang mempengaruhi elastisitas produk, serta bagaimana menggunakan alat elastisitas untuk mengoptimalkan keuntungan, dan bagaimana memahami eksternalitas dalam konsumsi. Mahasiswa silakan mereview ulang dalam hasil diskusi sesi 1 pada pengayaan materi pokok EKMA 4312 yang telah diberikan. Dan dalam sesi 2 kali ini, mahasiswa masih diharapkan dapat berperan aktif berdiskusi, saling menanggapi jawaban diskusi dari rekan-rekan mahasiswa lain. Yang terpenting jangan ada yang sama atau no plagiat. Serta silakan latihan pada menu kuis. Jika masih ada yang ingin ditanyakan, silakan menghubungi saya selaku tutor Anda atau berdiskusi dalam forum diskusi bersama mahasiswa lain. Terima kasih, tetap semangat dan selamat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.